Fara. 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 Dóttir. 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 Ein. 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 Takk. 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 Hava. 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 Plak. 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 Hár. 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 Pepar. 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 Hata. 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 Örugt. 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 Fara. Fara. Dóttir. Dóttir. Ein. Ein. Takk. Takk. Hafa. Hafa. Plagg. Plagg. Hár. Hár. Pipar. Pipar. Hata. Hata. Örugt. Örugt. Brauð. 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 Í. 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 Sykur. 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 Pennaveski. Pennaveski. Pennaveski.
Pennaveski. Badminton. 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 Vatn. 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 Loki. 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 Hrópa. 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 Villt. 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 Afsökun. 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 Brauð. Brauð. Í. Í. Sykur. Sykur. Pennaveski. Pennaveski. Badminton. Badminton. Vatn. Vatn. Loki. Loki. Hrópa. Hrópa. Villt. Villt. Afsökun. Afsökun. Læknir. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Binda. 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 Fylla. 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 Gefa. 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 Svínakjöt. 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 Höggva. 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 Teikna. Teikna.
Teikna. Teikna. Tá. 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 Stutt. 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 Læknir. Læknir. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Binda. Binda. Fylla. Fylla. Gefa. Gefa. Svínakjöt. Svínakjöt. Höggva. Höggva. Teikna. Teikna. Tá. Tá. Stutt. Stutt. Fíl. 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 Auðvelt. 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 Frænka. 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 Reiðhjól. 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 Nemandi. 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 Sætur. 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 Bros. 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 Svín. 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 Leika. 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 Blöytur. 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 Fíl. Fíl. Auðvelt. Auðvelt. Frænka.
Frænka. Reiðhjól. Reiðhjól. Nemandi. Nemandi. Sætur. Sætur. Bros. Bros. Svín. Svín. Leika. Leika. Blautur. Blautur. Njóta. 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 Sýna. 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 Hrísgrjón. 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 Skrifborð. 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 Drykkur. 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 Pils. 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 Skirtu. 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 Ungur. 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 Reina. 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 Bók. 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 Njóta. Njóta. Sýna. Sýna. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Skrifborð. Skrifborð. Drykkur. Drykkur. Pils. Pils. Skirtu. Skirtu. Ungur. Ungur. Reyna. Reyna. Bók. Bók.
Súr. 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 Ganga. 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 Dapur. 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 Munni. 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 Refur. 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 Fluga. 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 Kaldur. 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 Geitur. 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 Skólaframboð. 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 Buxur. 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 Súr. Súr. Ganga. Ganga. Dapur. Dapur. Munni. Munni. Refur. Refur. Fluga. Fluga. Kaldur. Kaldur. Geitur. Geitur. Skólaframboð. Skólaframboð. Buxur. Buxur. Hundur. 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 Deyja. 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 Hvenar. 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 Froskur. Froskur. Froskur.
Froskur. Rannsók. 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 Á. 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 Gera. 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 Lof. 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 Taka. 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 Von. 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 Hundur. Hundur. Deyja. Deyja. Hvenar. Hvenar. Froskur. Froskur. Rannsók. Rannsók. Á. Á. Gera. Gera. Lof. Lof. Taka. Taka. Von. Von. Aftur. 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 Rautt. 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 Þykkt. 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 Sett. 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 Fingur. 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 Áhyggjur. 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 Myth. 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 Itla. Itla.
Ítla. Ítla. Þurrt. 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 Hringja. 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 Aftur. Aftur. Rautt. Rautt. Þykkt. Þykkt. Sett. Sett. Fingur. Fingur. Áhyggjur. Áhyggjur. Með. Með. Ítla. Ítla. Þurrt. Þurrt. Hringja. Hringja. Finna. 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 Fyrirgefðu. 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 Hvíld. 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 Klæðast. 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 Dýragarðinum. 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 Flytja. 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 Keyra. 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 Klára. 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 Kennslustofunni. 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 Fjölskylda. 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 Finna. Finna. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Hvíld.
Hvíld. Klæðast. Klæðast. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Flytja. Flytja. Keyra. Keyra. Klára. Klára. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Fjölskylda. Fjölskylda. Olboa. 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 Para. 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 Þörf. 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 Maga. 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 Nýf. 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 Fiskur. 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 Vinna. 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 Lögreglumaður. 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 Þans. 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 Sjá. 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 Olboa. Olboa. Para. Para. Þörf. Þörf. Maga. Maga. Hníf. Hníf. Fiskur. Fiskur. Vinna. Vinna. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Þans. Þans. Sjá. Sjá.
Hreint. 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 Bera. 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 Mús. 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 Eldhús. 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 Loka. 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 Vaksa. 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 Hratt. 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 Þyrstur. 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 Skæri. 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 Höfðingja. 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 Hreint. Hreint. Bera. Bera. Mús. Mús. Eldhús. Eldhús. Loka. Loka. Vaksa. Vaksa. Hratt. Hratt. Þyrstur. Þyrstur. Skæri. Skæri. Höfðingja. Höfðingja. Ömmu. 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 Fullur. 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 Umferð. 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 Mjólk. Mjólk. Mjólk.
Mjólk. Hamingjusöm. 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 Setja. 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 Hægur. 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 Andlit. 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 Sögðu. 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 Ömmu. Ömmu. Fullur. Fullur. Umferð. Umferð. Mjólk. Mjólk. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Setja. Setja. Hægur. Hægur. Andlit. Andlit. Sögðu. Sögðu. Björn. Björn. Kenna. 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 Grípa. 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 Matur. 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 Teningar. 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 Bjóða. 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 Íþróttir. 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 Breyting. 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 Falla. Falla.
Falla. Falla. Föt. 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 Sokkar. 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 Kenna. Kenna. Grípa. Grípa. Matur. Matur. Teningar. Teningar. Bjóða. Bjóða. Íþróttir. Íþróttir. Breyting. Breyting. Falla. Falla. Föt. Föt. Sokkar. Sokkar. Hittast. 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 Ljón. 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 Reiður. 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 Fylgja. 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 Stígvél. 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 Lesa. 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 Blæs. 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 Open. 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 Nomme. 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 Þumalfingur. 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 Hittast. Hittast. Ljón. Ljón. Reiður.
Reyður. Fylgja. Fylgja. Stígvél. Stígvél. Lesa. Lesa. Blæs. Blæs. Opin. Opin. Nammi. Nammi. Þumalfingur. Þumalfingur. Telja. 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 Út. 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 Bitur. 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 Starf. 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 Nautakjöt. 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 Brútt. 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 Hönd. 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 Syngja. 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 Skór. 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 Velja. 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 Telja. Telja. Út. Út. Bitur. Bitur. Starf. Starf. Nautakjöt. Nautakjöt. Brútt. Brútt. Hönd. Hönd. Syngja. Syngja. Skór. Skór. Velja. Velja.
Leva. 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 Ódýr. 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 Fótbolta. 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 Glóm. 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 Bæði. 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 Tönn. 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 Steikja. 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 Hugsa. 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 Kaupa. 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 Lifa. Lifa. Ódýr. Ódýr. Fótbolta. Fótbolta. Glóm. Glóm. Bæði. Bæði. Tönn. Tönn. Steikja. Steikja. Hugsa. Hugsa. Kaupa. Kaupa. Faðir. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Sofa. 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 Fótur. Fótur. Fótur.
Fótur. Heimsækja. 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 Skrifa. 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 Klientur. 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 Kvolpur. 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 Tannlæknir. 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 Gult. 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 Fader. Fader. Aftur á bak. Aftur á bak. Sofa. Sofa. Fótur. Fótur. Heimsækja. Heimsækja. Skrifa. Skrifa. Klientur. Klientur. Hvolpur. Hvolpur. Tannlæknir. Tannlæknir. Gult. Gult. Gott. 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 Pito. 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 Frábært. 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 Hlusta. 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 Sonur. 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 Ljótt. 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 Benda. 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 Busta. Busta.
Bursta. Bursta. Dyrnar. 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 Diskur. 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 Gott. Gott. Bíttu. Bíttu. Frábært. Frábært. Hlusta. Hlusta. Sonur. Sonur. Ljótt. Ljótt. Benda. Benda. Bursta. Bursta. Dyrnar. Dyrnar. Diskur. Diskur. Nota. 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 Ita. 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 Grár. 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 Koma. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Saltur. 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 Stóraðir. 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 Kalt. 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 Fá. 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 Fein. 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 Nota. Nota. Ita. Ita. Grár.
grár koma koma horfa á horfa á saltur saltur stóraðir stóraðir kalt kalt fá fá fein fein frænti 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 móðir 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 óhreint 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 kennari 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 nef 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 hringur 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 morgunmat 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 snúa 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 draumur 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 halda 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 frændi frændi móðir móðir óhreint óhreint kennari kennari nef nef hringur hringur morgunmat morgunmat snúa snúa draumur draumur halda halda
Era. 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 Köttur. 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 Sterkur. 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 Hádegismatur. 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 Tala. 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 Hattur. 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 Öxl. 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 Íkring. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Skiptaum. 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 Era. Era. Köttur. Köttur. Sterkur. Sterkur. Hádegismatur. Hádegismatur. Tala. Tala. Hattur. Hattur. Öxl. Öxl. Íkring. Íkring. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Skiptaum. Skiptaum. Byrja. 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 Tilstaðar. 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 Snákur. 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 Veit. Veit. Veit.
Feit. Athuga. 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 Elda. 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 Strokleður. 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 Jakka. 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 Hlátur. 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 Hlaupa. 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 Byrja. Byrja. Tilstaðar. Tilstaðar. Snákur. Snákur. Veit. Veit. Athuga. Athuga. Elda. Elda. Strokleður. Strokleður. Jakka. Jakka. Hlátur. Hlátur. Hlaupa. Hlaupa. Litur. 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 Ást. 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 Standa. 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 Sjóða. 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 Skilja. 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 Fjólublátt. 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 Baka. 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 Seja. Seja.
Seja. Seja. Tígristýr. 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 Fljótur. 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 Litur. Litur. Ást. Ást. Standa. Standa. Sjóða. Sjóða. Skilja. Skilja. Fjólublátt. Fjólublátt. Baka. Baka. Segja. Segja. Tígristýr. Tígristýr. Fljótur. Fljótur. Hæð. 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 Kvöldmatur. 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 Skýjað. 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 Snerta. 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 Grænn. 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 Póstur. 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 Lágt. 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 Yfir. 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 Kjúklingur. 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 Borga. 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 Hæð. Hæð. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Skýjað.
Skýjað. Snerta. Snerta. Grænn. Grænn. Póstur. Póstur. Lágt. Lágt. Yfir. Yfir. Kjúklingur. Kjúklingur. Borga. Borga. Grænmeti. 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 Lexía. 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 Finst. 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 Tvo. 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 Lim. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Taska. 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 Önd. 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 Veikur. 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 Senda. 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 Grænmeti. Grænmeti. Lexía. Lexía. Finnst. Finnst. Þvo. Þvo. Lím. Lím. Fara framhjá. Fara framhjá. Taska. Taska. Önd. Önd. Veikur. Veikur. Senda. Senda.
Slæmt. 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 Selja. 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 Tvöl. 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 Háls. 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 Hætt. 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 Auga. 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 Skera. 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 Gráta. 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 Sitja. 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 Gafall. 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 Slæmt. Slæmt. Selja. Selja. Tvöl. Tvöl. Háls. Háls. Hætt. Hætt. Auga. Auga. Skera. Skera. Gráta. Gráta. Sitja. Sitja. Gafall. Gafall. Synda. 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 Mjög. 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 Nú. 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 Mála. Mála. Mála.
Mála. Höfrungur. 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 Svangur. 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 Gott. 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 Brjósti. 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 Stórt. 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 Né. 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 Synda. Synda. Mjög. Mjög. Nú. Nú. Mála. Mála. Höfrungur. Höfrungur. Svangur. Svangur. Gott. Gott. Brjósti. Brjósti. Stórt. Stórt. Né. Né. Rétt. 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 Hoppa. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Vinnur. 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 Stemma. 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 Kartöflu. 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 Foreldrar. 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 Brjóta. Brjóta.
Brjóta. Brjóta. Fátækur. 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 Einsog. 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 Rétt. Rétt. Hoppa. Hoppa. Líta út. Líta út. Vinnur. Vinnur. Stemma. Stemma. Kartöflu. Kartöflu. Foreldrar. Foreldrar. Brjóta. Brjóta. Fátækur. Fátækur. Einsog. Einsog. Líkami. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Klukka. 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 Eftir. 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 Niður. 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 Þunnt. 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 Veður. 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 Langt. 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 Hjálp. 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 Trepa. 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 Líkami. Líkami. Á bak við. Á bak við. Klukka.
Klukka. Eftir. Eftir. Niður. Niður. Þunnt. Þunnt. Veður. Veður. Langt. Langt. Hjálp. Hjálp. Drepa. Drepa. Hvar. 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 Sulta. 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 Blása. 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 Tilfinning. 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 Minnisbók. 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 Samloka. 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 Kanina. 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 Svaraðu. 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 Gamall. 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 Spyrja. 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 Hvar. Hvar. Sulta. Sulta. Blása. Blása. Tilfinning. Tilfinning. Minnisbók. Minnisbók. Samloka. Samloka. Kanína. Kanína. Svaraðu. Svaraðu. Gamall. Gamall. Spyrja. Spyrja.
Armur. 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 Borða. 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 Ríkur. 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 Lítill. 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 Erfitt. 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 Stól. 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 Hestur. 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 Kýr. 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 Blár. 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 Stöðva. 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 Armur. Armur. Borða. Borða. Ríkur. Ríkur. Lítill. Lítill. Erfitt. Erfitt. Stól. Stól. Hestur. Hestur. Kýr. Kýr. Blár. Blár. Stöðva. Stöðva. Dýrst. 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 Krít. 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 Lána. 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 Ungfrú. Ungfrú. Ungfrú.
Ungfrú. Draga. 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 Læra. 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 Svartur. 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 Möyr. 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 Falleg. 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 Fjarverandi. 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 Dýrst. Dýrst. Krít. Krít. Lána. Lána. Ungfrú. Ungfrú. Draga. Draga. Læra. Læra. Svartur. Svartur. Möyr. Möyr. Falleg. Falleg. Fjarverandi. Fjarverandi.